প্ৰথম কথা, 1951 চনৰ 13 মাৰ্চত ঘোষণা কৰা মুৰ্কংচেলেক ট্ৰাইবেল বেল্টত অবৈধভাৱে বাংলাদেশী মিয়াই দখল কৰা আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। 1951 চনতে ঘোষণা কৰা ট্ৰাইবেল মুৰ্কংচেলেক বেল্টত আপোনালোকে দেখিছে 8,46,000 বিঘা ভূমি আছিল। এই ভূমি কিন্তু বাংলাদেশী মিয়াই কিন্তু লাহে লাহে কিন্তু দখল কৰিবলৈ আগবাঢ়িছে। গতিকে ই অসমৰ খিলঞ্জীয়া জাতি জনগোষ্ঠীৰ কাৰণে অত্যন্ত দুখৰ বিষয়। অনাগত সময়ত আমি এই বাংলাদেশী মিয়াই অনাগত সময়ত অসমৰ খিলঞ্জীয়া জাতি জনগোষ্ঠীৰ ভাষা, কৃষ্টি, সংস্কৃতিৰ প্ৰতি ভাবুকি প্ৰদান কৰা আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। Supak kul takan tan napang kumpas go supak ngo sé moimam léngkan bidu je sé Jonai homojila aralok ké sé Takam Mising Podi Kébang, Mimak Kébang, odokké Mimak Kébang, tinta jatiyo songothon dé Jonai bononchol dém supak Bangladeshi Miya dokol dung émna édém ucched pé lagidag émna TMPK lokké protibad idu je sé kato sé Ukurbari yumé dokké sé marurula butarula sém sé protibad inamé Jonai sohor dém sémpé déngkaje bulu sém protibad dém ipé lagidag. অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াmé lomgamné ucched teika émna ludu je sé Bangladeshi Miya sém sidoyang yampoyang gaidung émna TMPK lokké protibad idu je sém kato moima sém tani kala kangablang édémpé bulukké 15 khon ké committee lokké sém aleko kidanna maruru bomna sémpé bubom bubomna Bangladeshi Miya kuridém sémpé lapak ké lagidag, ucched ké lagidag émna jadu je sé sém pun pun ko odokké léngkan sé Ukurbari yumé dokké sé bulukké mimak mannamé sém supak supak kan kan kumpas je sé supak pun pun ko léngkan sé Ukurbari yumé dokké mimak mannamé sé Jonai Bidhan Sabha homosti lokké sé aralokké ba Jonai homojila aralokké sé moimang je sé bononchol ko dung odo Bangladeshi Miya gadung émna bulu aiyo ko sémpé mimak magbu je Okhom sé Mukhyamantri Doctor Himanta Biswa Sarma lomdanna sém ucched agedém beteka émna ludu. Odokké bulum kapé kapé bulu lunam dém agri dila lunam dém kusuna dém kusuna dém. Takam Mising Mimak Kébang, Takam Mising Mimak Kébang তিনিওটা যৌথ উদ্যোগত আজি জোনাই জিলা কমিটিয়ে আজি আমি জোঁৰ সমদল ইয়াত অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। ইয়াতে আমি 15খন আঞ্চলিকৰ পৰা ইয়াত প্ৰতিনিধিত্ব আমাৰ 700ৰো অধিক ইয়াত উপস্থিত হৈছে। আজি ইয়াৰ আমাৰ জোঁৰ সমদলৰ মূলত উদ্দেশ্য হৈছে আমাৰ ইয়াত জোনাই ইয়াৰ দাঁতিকাষৰীয়া এৰিয়াত যিদৰে আমাৰ অবৈধ বাংলাদেশী মিয়াই ইয়াত বিষাক্ত কাঠফুলাৰ দৰে যি বাঢ়ি গৈছে, তাক অসম চৰকাৰে এই বিষাক্ত কাঠফুলাৰ দৰে বাঢ়ি অহা অবৈধ বাংলাদেশী মিয়াক উচ্ছেদ অভিযান আগবঢ়াইছে আৰু এই কাৰ্যসূচীক আমি টাকাম মিচিং পৰিন কেবাঙে পূৰ্ণ সহযোগিতা আগবঢ়াইছোঁ। লগতে দ্বিতীয়তে আমি বৰ্তমান এই সমাজত ড্ৰাগছ, কাং, ভাং, মাদক দ্ৰব্য ফলত সামাজিক ব্যাঘাত সৃষ্টি হোৱা, আমাৰ সমাজত ব্যাধি সৃষ্টি হোৱা পৰিলক্ষিত হৈছে। তাকে আমি সজাগতামূলক হিচাপে আজি জোঁৰ সমদল ইয়াত অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে।